Chatliba Thasita Assembly Mi Pham Naba Chief Minister Nathazaba Pirakle. Delhi the Leihouriba MLA Singh Numit Humnigi Manungda Manipur da Thuklaktuna Assembly Session Asida Saruk Yagadabani haina Imagi Meira Amadi Manipur gi Apunba Mama Oibi Singna phongdorakli Amaromda Haujik Chatliba Taranithoi Suba Manipur Legislative Assembly Asigi Matungina Chatliba Thasigi Manungda full budget session pangthokadaba leibani ngasi Manipur Press Club da pangthokiba pawgi mifamamada Imagi Meira gi convener Thokchom Sujata hai MLA Singh Phaminaduna Pirep Lauragani haina Chief Minister Nathazaba Pirakle Wafam asigi matungina Delhi the Leihouriba MLA Singh Manipur da halaktuna hairiba Pirep asi Lauboda Saruk Yabiu haina appeal toragli Sujata hai MLA Yankai gi marakta Wakhallon Amadi Lingjel Mannadabana Center na Khudongchaba Lourakpani lamdam asigi mama oibi Singh Delhi da Yaurakpa ngamloi khanbiganu hapta asigi manungda assembly mi pham naba warep Lauboda Saruk Yabiu, Mahakna Makha Tarduna, Handak Nauna MP Oreva Angomcha Bimol Akoizamna, Parliamenta Atenba Matamda Tamkiba Wafam, Puari da Mayek Lana, Leihouragani. Political Party gi Wafam na Tongana Tamkraka Manipur Miam gi Oiba, Kolau Lauki Babu, Tagat Phongdoki. Irang Asinamaram Orega, Narang Kwakta Relief Camp Lay Lakiba inmate Ama, Society Tauduna, Lake Dabagi Matang, the Suk Mahakna Wafam Kaya Phongdoki. Delhi the Leihouriba MLA Singdo, Hoi, Naba Yekpa Yauboduna Yaubo Ore, Makoi Dita Sena, social media that in Kante, Wagi Assembly report to Mapiba, Nabagita Mokta Labani having my report Pibiba, Natadana. Chahi Malanto, Pamatamsida, Hogi, Uda MLA, Mayama Mayawi, Madupuna Box to Su, a Hoy Numihum Matam Bizagani, Numihum Matamsida, Delhi the Leihouriba Punabox to Topiro, Tominda Raga, Sida Leihouriba Angusida, Punna Assembly da emergency sections, Amakatan Pam the Bearoi, appoint a leader who has a Vanina, who leaders who accept our Vanina, leaders who accent of here to Hypertonata Bita directly, one week Amagi Manunda, Masiko, no view, Aduga Delhi the Leihouriba Angusida. 3 days ki manung da thopiraknaba na ba ye ko yaboduna yabo ore nataba sin tudi thopiro haiba potuni Delhi haiba lamse mama sing ne Europe ngamoi haiba su khanbi ganu madumaina sun fraction ta na leiragadi akoi ngasi leiba kamaina kanmina toino haiba mama sing gi fire ni